Ndakucinga ngawe lakutshona ilanga. Ngiyacela yo. Khona. Yinto waphantsi. Yintoni lutho? Awuvelanga? Nyhani mntanam. Wow. Oh, ndoda. Oh, mntanam. Iphi ke ngoku kaloku thina kwakuvela amagama kuthi. Oh, mntanam. Guys, wow. Oh, Nkosi uNkulunkulu. Oh, usebenzile madoda kamama. Wow. Usebenzile mntanam. Sibo! Bani? Sibo! Hayi, hayi kaloku Sibo ubuze uba ngubani. Expect uba nendlini apha. Khawuleza sivuke mfundini siyahamba sinohamba. And ndifuna Sibo! Sibo! Khawuleza siyahamba. Nohambo. Gqiba ewe siyahamba siyahamba mfundini. Sihamba siyaphi? Mma siyahamba ngoku ndipakishele yona into kule bhegini. Siyahamba mntanam ngoku njengangoku. Siyakhawuleza sizohamba sithatha sinohambo esilithathayo. Sanya boy boy ngala magqirha alapha kule lali. Thixo wam. Sinohambo. Siyahamba. Ndikupakishele yonke into mntanam ndivuke ekuseni phaa. Ndathatha yonke into ndakupakishela ndakulinda ixesha lakulale. So yonke into mntanam thebelele. Kaloku andinovuka ekuseni like ndivele ndivuke ndingayanga noba siyaphi. Siyaphi? Oh Sipho. Siyaphi? Sipho. Siyaphi? Ndithe ndikupakishele yonke into siyahamba siyemotweni Kaloku mntanam. ndovele ndihambe nje andiyazi noba ndiyaphi like ndiyaphinda ndiyaphi. Uzawubona masambe Andiyazi noba ndiyaphi, semotweni. nje ndisitsho mzama apha. Sipho. Xolekisa siyahamba siyemotweni. Phuma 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 phuma. Yho. Siyahamba. Mntanam. Sibone kakubi. Ndibone kakubi. Aba bantu balapha. Barongo. Barongo boy. Kusine sikhawuleze sihambe. Suthetha nothetha uzandibonisa. Boy kaloku aba bantu balapha bazasibona. Abalunganga mntanam abantu. Sipho Sipho. Sikhwaza kaloku phandle mntanam. Njani izinto masikhawuleze siyobekisa izinto emotweni. Ungxolelani ngoku ndoda? Ndingakwazi njani? Sungxola boy. Ndingayanga noba siyaphi. Hayi. Ndingayanga. Mntanam, khona sibeke lo bhaka phinde ubuye. Ndoyika nophuma nawe phandle ngoku uzandikhwaza. Kunjani nalo mntana bawo? Sihleli sihamba nje akho. Ngena, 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 ngena. Naye enza into. Hayi, ndizayibeka hambe. Saphi ibhegi? Bohlamba mntanam, bohlamba boy. Hayi noba ndihlambanga saphi ibhegi. Shh. Oh, usambe hlezi ngekho emotweni. Yini mntanam? Yho, ke loo nto. Yintoni ubulaqaza namama? Yho hayi zasijongisa Uthini wena? ngabantu. Uthini? Utheni ubulaqaza oko? Ubeke boy. Hayi. Khawuthule. Laqaza oko. Yho ha-a. Yintoni? Yho. Hayi ke wena ke boy awubani. Khawulezisa mntanam, khawulezisa sizohamba ngoku. Tyhini ngoluthuna lo yemadoda. Tyhini kuthiwa hayi ndoda. Tyhini tyhini. Uright ndoda. Ya, ndiright, ndisindane. Uright nakuthi konke bro so ke ubuhambela ngantoni? Ndenza le enezathi. Oh, okay, statement. Okay, ke bro. Tyhini. Noko ke kahle December. Ya, no, nditye kahle. Ke ma ke sibone because bebekhona bezozithatha. Ke lutho. So ke ndoda. Tyhini. Tyhini kaloku jonga ke apha ko-happy nje. Eh, mfundisi. Kunzima mfundisi, andazi uba ndizaya ngantoni esikolweni. Since umama ngoku uye kusweleke umalume, so imali eninzi uye ayispende esingcwabeni sakhe. Ngoku khange andiqondi uba ndizawuba nayo imali esikolweni. Hayi ndoda no, akho ngxaki suduwara kangako. Ewe uyeva uba uware but ndiza kwenza iplani. Kofuneka ndidibene nomamakho because into ebalulekileyo kofuneka uye esikolweni. Ndingavuya So kakhulu. uba nomamakho then ndithethe naye sibonisane. Ndingavuya kakhulu mfundisi. So suwara ndoda. Ya, So ulungisele kwam uzawudibana nomamakho. Masihamba lo mfundini. Hayi, sihamba siyaphi? Sihambe. Sihamba siyaphi? Sibuza masihambe. Uzomfundini uba sihamba sihambe sithini na? Sawubona uba siyahamba qha. Just vale apha emlonyeni qha wena mntanam. Then uyavuka siyahamba. Sihamba siyaphi? Molweni makalungu. Molweni, molweni Bishop. Kunjani mama? Siyaphila khona mani, kuhle kunjani kuwe? Kakhona. NguMr Ndlovu. Utitshala kaloku. Waye ndiyaqonda, ndiyaqonda, ndiyaqonda. I think ndingokuphela ndake ndakubona kwisikomiti. Ewe, ewe, ewe. Hayi mama, mama ungothuki. Ndize malunga nonyana wakho. ULutho. Into ihamba kanje. Nje bendingutitshala wakhe nje. Sinayo ne-organization ebizwa yi-Transfer Youth Connection. Yona injongo uba siyivule sasisenzela uba iinto ezifana nezi zikaLutho, aba bantwana bangathathi empilweni bakwabo. Oko amaphupha abo angatshabalali kanjani. I-Transfer Youth Foundation yiyo eza kwenza yonke into. Izambhatalela imenzele yonke into ade ogqiba ufunda. Ndithatha uba ndizikhupha ne-10 cents ke ngoku. Awuzukhupha ne-50 cent ke. Yho, hayi nindihlambile umqolo. Oh, yini mama, mama. Oh, yini. Hayi nindihlambile mntakandebe ngoba bendingasazazi uba ndizawuphatha ntoni, ndidibanise nantoni. Oh. Ngakumbi ngoku ndigqiba ongcwaba ubhuti. Ewe mama, no, undixelele yonke into. Hayi mama, suba ngaxhala ngoba kaloku andifuni iphupha lakhe liphele nje. Abantwana abanintsi yenzeka loo nto leyo. Mandithembise ngelithi ngazuzuphelela apha kolutho. Baninzi nabanye sizaqhubeka. Injalo, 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 injalo mani. Nidlulele nakwabanye. Wowu, inkulu into enindenzele yona. Yho, yho. Hayi, ndiyabulela namagama. Uke ndawakhupha ndabe ndiyaxoka. Andinamagama, ndiyakuxoxa, andinamagama. Yho. Yini madoda? Andazi uba ndawunibulela ngantoni. Yho, Kodwa Michelle. eneneni. Cawe lithi ndizomthatha kuloo. Ngoba ndifuna sikhule ubusuku bonke. NgoMvulo kufuneke eyorejistarisha. Ndifuna ushiya yonke umcimbi ecalani. Ndibuyele esikolweni. Mama. Andazi uba mandithini. Eneneni andazi uba mandithini. Kodwa engingakutsho nje ndiyabulela. Mama. Ndiyabulela njalo. Yho. Nenze njalo nakwabanye. Mama, Ungapheleli yho. kulo wam. Hayi mama, hayi. Ndizobona ngabo nangecawa. Ndicawa beredi. Hayi, ndakumlungiselela. Lungiselela. Ndakumlungiselela, ndakumbambela mntakabawo nakwala mabhidi wam enkulu. Wow! Hayi, ndakumlungiselela. Eh, Ndakumlungiselela mntakwethu. Wow! Hayi, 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 hayi. Yho. Hey, hayi nindihlambile. Hayi nindihlambile. Ewe mani, hayi. Hayi, ndandikukhulule. Ewe mani. Ndandikukhulule ngoba ininzi into ekufanele Inintsi into ekufanele. yenziwe. Yho. Wow! Kunzima ngoku. Hey, hayi andazi. Hayi andazi. Hayi, ndiyabulela. Eh, mani. Ndiyabulela, Kamani. ndiyabulela. Alright, okay, kulungile ke tata. Woo! Thixo mkhulu. Wow! Molweni, Njani? Ezisiba uyandibona nawe mkhwanathi. Yintoni ingxaki namakhelwane? Andakubona naphandle, ndimane ndibona nje imoto yodwa. Why ndisoloko emane ninditshekisha okokoko na ndisisigulane tana? Ndive kuthiwa ndiyagula na? Nive ntoni okanye nixoxa ntoni ngam? Kaloku makhelwane, njengamntu waselalini, kaloku njengamakhelwane wakho andikuboni. AmruDisemba wonke uyaphela oko ndimane ndijonge ubana hayi mani umakhelwane ukhona. Nam andikuboni, nam amntu ndithuke ngokuba ndikubona apha nawe. Uthunywe nguye kanye, nibhizi iqula unqabu labantu ababili. Njengoba nithakatha nje wabulala unyana, wenza ubulala unyana wam ingqondo yakhe uba makafeyile. Ndimane ndikubona umane uyephi, usiya ngapha, usiya ngapha, ogqiba ukuthumele ngoba iza. Uyayazi ingxaki yakhe. Ndithunyelwe nguye. Elaa gqirhakazi eliya. Ndiyaqala kwakuyiva ke makhelwane unyana akho ufeyile. Uthi wayethatha ntoni umntana? Uzothini unyana wam afeyile ogqiba kwakhe owakhe unyana apase? Ndawugqiba omnye unyana ingqondo yakhe imphuluswa eyakhe isitifu. Wow! Kuze wonke umntana akatye imingqusho kaloku. Loo nto Akatye imifino. Ngoku ufela njani wam unyana ogqiba kwakhe apase? Ayiwanda makhelwane wam. Ogqiba kwakhe ikhona le nto. Bamthakathile. Umthakathile unyana wam. Bamthakathile. Umthakathile unyana wam. Undixelele sasidwedwe siyitshomi yakho sicela uhlala nawe everyday usehla usenyuka naye apha. Itshomi kabani? Beyitshomi yam vele. But kodwa ke ngoku andiyazi. Andifuni niks. Sundixelela ngaloko. Bamthakathile. Uyathakatha lowo. And uthakatha uqobo makhelwane lo wamfazi. Umdala uyathakatha yonke le nto iphaa kuye mfazi lo. Ngoku ndinje nje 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 ngoba abantu belala kuze umona, unomona. Umona, umona Umona. usindawo. Bamthakathile. Uba wakho umntana makabe sisibhanxa abaphandle, abakhe mabaphumelele mntana bahambe ngeemoto. Kwenzeka ntoni kanti apha elalini yam ngathinana namakhelwane wam? Ndafunda ke mna ke mntakabawo. Ndathwala isidanga mna. So imfundo yomntu ayixuthwa. So bathakatha unyana lo wam ke ngoku umntana ongenasolo angazi kum nje. Inzima. Athi ambulale ezincwadini abe dom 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 stiff. Angaphumi nasephepheni umntanam. Uthi akavelanga nakeenwele. Nangu-H ke ngoku lo ke ngoku Andivelanga qha xelela mna. Yho, hayi uyandixaka ke ngumakhelwane wam. Hayi ndinzima ke ngoku, ndiyazama uyicingisisa ke ngoku le nto. Yini ebeyitshomi yakho uVuyiswa kanti nje ebeyitshomi yakho nje ugqibhele ngophiyo idum. Untombo ovuyo uyazi anti wam le bendinayo apha. Ewe, ndiyamkhumbula laa anti. Yho! Yho! Khumbula kahle laa anti wayela. Thixo! Uthi lelinzima. Yho! Mwahle ndani inzima. Eluma ngapha avuthe phinde awuthathe uthuphela akhuphela ngapha. Amane sithi umuntu kanti nguye lo ukhuphela nguye lo ugqibelela lalagqirha linguntombo ovuyo. Into endiyithandayo Bayathakatha ke. ziitshomi zakho. Uyabona uba kuthiwa itshomi ungabozithemba ke makhelwane wam. Bendingamthandi. Ngcono mna kaloku zihlala lapha. Andinakwantlobo yatshomi ke mna ke makhelwane. Nango ndingene nje uba ndiqonda uba hayi ma ndiyabona ha-a noko ndisikwa yinimba noko ngokudala Hayi, ixesha shame, lide liyaphela injalo. ungasaveli naphandle makhelwane. Ndibona nje imoto yodwa ime phandle kwenzeka ntoni? Hayi ndizaqonda uba ke ndidlule kaloku makhelwane. Nangoku andidlulanga uba ndisuka endlini special, ndisuka apha eshophu ndisuka uthenga isineyifu sam. Qha ndaqonda uba ha-a apha egeyithini noko andinogqitha nje ngathi andikuboni. Uyaqonda? Mandingene. Ndizoqonda uba kahle kahle kwenzeka nto ndiba ndim kaloku makhelwane mhlawumbi ingxaki, mhlawumbi ikhona into endiza kwenza yona endingayaziyo. Ndenzela uba makhelwane uba bendim, hayi benza guqa ndithi ndicela uxolo makhelwane wam. Uyandethusa uba sesaa sidwedwe singuVuyiswa. Hayi sindenzile mntana sekhaya. Ndophukile. Yho, hayi Zange ndophuka ngolu hlobo apha ebomini bam. Hayi ngumhlola makhelwane wam, hayi inzima Yayibona le makhelwane wam. impilo ndiyiphilayo right now, uphoxeka. Into uhamba uyilindele notshomi. Ngoku ke ngomakhelwane ke makhelwane wam. Kutheni ungamyeli emntwini makhelwane wam? Kutheni ungamyeli emntwini? Yenza ukubana Yho, hayi uthakatha ke ngoku, ndiyithakathe. Awuthakathi. Kuthiwani ke ngoku bana ndifike ndithini pha? Uzawufika kaloku makhelwane umchaze into yobana vumani bo kodwa pha siyavuma, vumani bo kodwa pha siyavuma. Uzawuthi uzakubona laa mntu into yobana uzawutsho kaloku uba siyavuma. Kuzawuthiwa pha vumani bo. Uzawutsho athi mandithi siyavuma mna. Uzawuthi siyavuma. Uyabo, awuyanga uyothakatha, uyocela uncedo. Ndiyakuleyo. Ekanti azi noba ndizothini. Akazukwazi uba uzothini. Awumazi wena uba uzawukwazi. Lixhwele liyavumisa. Even ngoliyasiva ngosithetha Ewe, uba kawubalise bathele into ethile. Uthethe uthi ndithini, ndifike ndithini. Uzawufika ungene, wakhula izihlangu, khula izihlangu phaa makhelwane wam. Ungene. Lizawuthi elaa xhwele vumani bo siyavuma. Uzawutsho kaloku uba siyavuma. Uyeva, ndiyakucebisa ke ngomakhelwane wam ndenze uba ukwazi uba uphakame kwangoku khawusheshe. Usheshe. Uzawuxela into yobana ndiyakwazi ukuzila intoni sisi, uyeva umakhelwane wam. Then wena uchophe phantsi, kuhlalwa phantsi ke phayana. Uzawuxelela yonke, nongakhange umbuze yona ke ngoku. Azange ndayidlala apha yonke ke ngoku. Wazikhuphe zonke amakhelwane kaloku. Nam sendisuka ufumana esi sakho. Yho, hayi watsho wenza isense. Fumana esi sakho nam kaloku kwaba bama. Hayi, ndiyakuva. Nayapha. Hayi, ndiyakuva mntasekhaya. Hayi makhelwane, kungangcono uba ngoku singa. Hayi makhe ndibe hlwabsi mani. Uzabuya uthiwe nje nje ubuye ube rayithi yeva makhelwane. Uzawufika ndithi siyavuma pha. Awuzufika uthi siyavuma, uzawufika. Ewe, befuna ubamba le ndithi siyavuma. Ewe, umakhelwane siyavuma. Uzawuthi siyavuma. Ewe, uzawutsho yena. Uzakhwaza. Vumani bo siyavuma. Kakuhle mani, uziphathe kakuhle, uncede mntaka uba ukhumbule apho usuka khona. Yhu, alright, okay. Hayi, sisi. Ume apha ke wena ke. Uzofuna ntoni apha? Uzofuna ntoni? Uzondigqibezela? Awonelanga? Awonelanga na? Ubulala ingqondo yonyana? Awonelanga? Njengoba uzawubheka eyunivesithi nje wakunyana, owokugqiba usile nyenye izohamba bayibheke eyunivesithi bobabini oonyana bethu. Ngoku wam ubunyana. Ubunyana. And why uzoza ngoku? Ubona sibukile. Ah. Ufuna ukubona in case apha. Awufuna ndibona ndenze ntoni kaloku, ndenze ntoni? Cela uphume, cela uphume wam. Cela uhambe, uhambe kwam. Cela uphume. Andifuni nokubona nto bokuyo, cela uhambe. Just go. Andifuni nokubona nto bokuyo, cela uhambe. Just go. Wena ndim okanye rhamza mna. Sayilungisa njani le nto xa uzawuvele undijonge ngabantu? Ndithe hamba, ndithe hamba, hamba, hamba. Andifuni uphinda ndikubone. Andifuni uphinda ndikubone. Hamba, hamba. Uhambe kwam sisi, bizela amapolisa. Unosakaze ngokubenzayo. Usuka phi ngoku sezofa nje ngoku apha? Yho, uzebhanxa nje akaphethanga nix. Akafika ngosendlini ufele endleleni. Yho, malume. Ngehagu namhlanje. Hayi mani, sundenzela loo nto, sundenzela loo nto, sundenzela loo nto, Lutho. Izitsholo nje akubali khona endlela kuqala nje. Abantu bayatshintsha. Hey, kandijonge. Utheni amehlo nje? Kulala nje mama. Sipho. Sesipho boy. Lindile fondini. Lamaqabaqaba imbola aqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni. Lamaqabaqaba imbola aqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni. Wait, we missed that. Everyone's gone. Amadoda ayoyika. Lamaqabaqaba imbola aqhatha amagqirha athe qeqeshwe ezingqondweni. Igqirha lezela kuqongqothwane. Igqirha lendlela kuthiwa.